indirimbo zo guhimbaza no gutazira Imana kuri uyu w'Imana mw'ishengero Israel Church Burundi ryo kwijabe. Umushikiranganje wa mbere Alain Guillaume BUNYONI akaba yari yifatikanije nawe n'abo bakristo b'iryo shengero mu guhimbaza Imana. Apotre Nsobahimana Vital arongoye iryo shengero akaba yashimye cyane kubona umushikiranganje wa mbere yateye iteka iryo shengero mu kurigendera, aboneraho kumenyesha ko iryo shengero gihaye intumbero yo kwama risengera igihugu n'indongozi zaco, ngo ndetse bakaba baherutse no gusozera amasengesho y'iminsi 40 bari bateguye muri iyo ntumbero nyene. Apotre Nsobahimana Vital yaboneyeho guhamagarira ishengero kugira iyerekwa umwe wese abone ko imbere ari heza, ko igihugu kigiye gutera imbere, ngo nta mukristo akwiye kwama yaturi bibi gusa. Alain Guillaume BUNYONI umushikiranganje wa mbere akaba mu gakemanyi ariko ijambo ry'Imana yari yateguriye iryo shengero, yishimikije ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo ca Ezira igice c'10. Iryo jambo hanini rigahamagarira abantu kuvavanura n'ivyaha, uburyarya hamwe no kwiyoberanya. Alain Guillaume BUNYONI ati igihano c'Imana kirateguwe ku banyavyaha, ariko akibutsa abarundi ko bakwiye gushimira Imana ku gihugu yabahaye ciza. Harabavuga ngo Burundi n'Uganda mugabo jewe niko nizungurukira mu gihugu cy'u Burundi, nkabona abarundi bararira, nkabona barubaka, nkabona barakora, imiduga yarahindutse ga mu nagiro ntaje. Mbega tuyigura mu bukene cyangwa tuyigura mu butunzi? Mbega icyo gihugu cyobe cyane n'ubu ugiye mu cendajuru usanga ari tuzungu turiko turagenda n'inayi turondera iki, wagenda mu canguzo ugahura n'ukundi ariko aragenda, kandi cyo gutangaza usanga anezerewe gusumba wewe. Bisigura ngo hano aha nyene niho hahambaye, niyo mpamvu bahindukira. Tumenye rero yuko turi mu bintu byiza Imana yaduhaye, ni gusamara bene data, nitwibagire bene data. Imana yadutabaje umushengero mwiza, Imana yadutabaje gufungura, iraduhaye ngo n'imiryango abana beza, iraduhaye ibidufasha ngo twibagire kuba mu Rwanda ari kwirembe, agumaza n'abanyamahanga akazi kamwe kamwe ashira mu n'abazungu, azana kandi ashira kwirembe, azana kandi aterera muri salo, nta muntu usange mwaranywanye. N'igihe cyiza rero nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira ngo tuvavanure n'abo banyamahanga kazi, ngo tubirukanane n'abana babo, ngo turandure icaha n'akaha, ico n'irabaga bya sekiri byose tubizurane n'imizi, hanyuma dufate ingamba zo kwikingira. Burya urashobora kubaka inzu ukayiheza neza, mugabo ntuyigirire entretien, ntuyisukure, ntuyitunganye, mu minsi mike izuba yasenyutse. Uragura imodoka uyishiremo igitoro wuzuze ugende, hanyuma ntuyongere igitoro, uzokwatsa n'izokwaye kwemera kugenda. Hoho utayiye amavuta izoturika moteri. Mbega nawe kw'igitoro cawe ko amavuta yawe ari mpwemu w'Imana, ubwo nta nzitizi ufise kugira ngo mpwemu w'Imana ntakubemwo. Ntushobora kuza ngaho ugasenga, ntushobora kuza ngaho ukaririmba, mugabo waza mpwemu w'Imana akisigarira hariya ukinjira wenyene. Turandurane caha niki gitera, tubirandurane n'imizi, twigenze neza, ducire bugufi Imana. Muravuga muti igisomo ca Daniyeli kuva tukiri bato twacumva, ivyo vya Ezira, ivy'abandi, ivyo by'abafarawo byose no muri histoire twarabyize. None kuvaho vyakavugiwe, none twe dukora iki, igende gute? Ugasanga umuntu ijambo ry'Imana yarifashe nk'uko umengo bisanzwe, kuko tugifise ubwo buntu bw'Imana bwo gushobora gusaba imbabazi, gushobora gukora icyaha. Uno munsi umuntu agakora icyaha, Imana ikamufungurira inyama, hirya y'ejo agakora icyaha, Imana ikamuha imodokari, hirya y'ejo agakora ikindi, Imana ikamuha ubushikiranganji cyangwa ikamuha ibindi biti bikomeye, agaca yibaza ngo nibwo buhizi. Ariko Imana ibiri kirakuraba, mwananje, mbega ko wakoze icyaha kubera inzara, raba wewe wivye urududu, wivye ikigori, je naguhaye inyama, none kukutoza kandi ubona naguhaye ibyiza. Raba wewe wagiye kubesha kubera ugenda n'amaguru,
none ugira uwesikoro kubera ugenda n'amaguru ndaguhaye imodokari kuki utoza. Ni nayo mpamvu Imana iyo hageze kwihana irahana pe. Naco gituma abanyabyahi bategurira umuriro udahera. Urazogenda ukore mu mazi ashushe kuri 80°C, uzokura akabo kugira gutya, izuba niryaka rikaba ryinshi naho uzokura impunzu zose indugumbi gumi kwiruka, ubwo n'ubushuhe busanzwe. Ca wibaza umuriro w'izuku utahera. Iyo abantu bariko barabivuga hari igihe bibaza ngo n'ugufyina. Murabona kenshi iyo tuvuye ku mpanda uherekeza witavye Imana, abantu bakiri ku mpanda bose baba bifashe neza. N'urupfasi uwo baramubwira ati nta bakizwa basumba bakabisa. Bose baba batekereje ibintu byose bakavyumviriza neza, umwe wese mu mutima ngo Mana yanje ngo sinzosubira kwenda bibona ukabishika niha ngo na wa wundi nabeshe ngo nshikaza kumubwira. Ariko tugeze hajya ku irembo rya sare bakarabiramwo abantu canke ku irembo ry'umuhisi bagakaraba ry'amazi, je niba tuzohore tureka gukaraba ryama bagakaraba ry'amazi gusa. Murabe ikitango bwabwo bwose bari bafise bakiri ku mpanda fini. Bya bindi byose yari yigiriye inama ushika nsaba n'ikigonguriye n'iki byose bikaba birarangiye, agaca ava ngaho ukamengo biraheze, agaca yigira muri Ruyenge akaja gukatika amaringi ibyo yigombeye, bya bindi byose akavyibagira. Tugire uwo mutima wo kwirimbura na ntayo, twame twumva umutima udusimbana twiyumvira tuti mbega iyi nzira ndimo, iki kintu ndimo Imana iracemera. Mbega imbere yuko mvugira ijambo Imana irabishima, imbere yuko nkora iki Imana irabikunda, kugira ngo Imana nayo itwamize ko agakiza kayo. Mu gihe uwahoze arongoye Uburundi Petero Nkurunziza yari yaremereye ngo iryo shengero kuzorironsa ikibanza co kubakamwo, Apotre Nzobahimana Vitale arirongoye akaba yasavye umushikiranganje wa mbere ko leta y'ubu yofasha gushitsa iryo sezerano. Alain Guillaume Bunyoni akaba yemeye ko ico kibazo agiye kugishikiriza abo vyega, ngo kandi ko yizeye ko n'inyishu izoba nziza.